Икымше полыш. Кунам эмлымвер тораште верланен, яллаште пӧрт озанлык полыш кидым шуялта. Марий кундемыште нунын чотышт 163-ш шуэш. Идалык мучаш марте эше 15 пӧрт озанлыкым ышташ шонат. Практика ончыкта. Медведево районышто тыгай пашан лектышыже уло, вет тора яллаште илыше шоҥгыеҥ-влаклан тыгай вер южгунам кӱлешан ой-каҥашым налаш ик йӧн гына. Тыште поро мут дене гына огыл, эм денат полшат. Тиде пӧртын озаже ушан-шотан ӱдырамаш Людмила Тимакова. Тудын деке ондакат полышым йодын толыныт. Вет ӱмыржӧ мучко Людмила Афанасьевна школышто туныктышлан тыршен, а пытартыш жапыште Марий Ушем ялын старостыжо улеш. Кызыт гын ӱдырамаш эше вес кӱлешан сомылым шукта. Тидын гана эр эрдене тудын деке пошкудыжо Нина Лебедева вашка. Салам, Нина. Салам лийже, Людмила Афанасьевна. Мо лийнет? Алам таче вуем коршта. Наверное, давление алам изишак уло. Игечыже шӱкшорак. Вот, наверное. Вот тидлан, наверное, коршта. Давление Давай, висим. Кунам Людмила Тимаковалан пӧрт озанлыкын озаже лияш темленыт, тудо тореш лийын огыл. Мо тыгай пӧрт озанлык? Тиде ялысе тыглай пӧрт. Тушто икымше медицина полышым пуашлан аптечка уло. Вес семынже тудо ялысе медпунктын пашажым шукта манаш лиеш. Марий Ушем ял ден эн лишне верланыше ФАП коклаште 3 меҥге лиеш. Трук азап лийын колта гын, пошкудо-влаклан Людмила Тимакова деке пурен лекташ йӧнанрак. Пӧрт озанлык вуйлатыше икымше медицина полышым пуа, но айдемылан чот неле гын, Шойбулак участкысе эмлымвер гыч врачым ӱжыктен кертеш. Шукынжо толыт вуй коршта манын, самочувствие уда манын. Вот, ну, иктылан перевязкым ыштенам. Вот, толыт, йодыт, давлением висем. Кӧн кугу давление гын, мемнан тыште сумкаште таблетка уло, таблетка-шамыч. Тудым пуэм. Марий Ушемыште пӧрт озанлык 4 тылзе веле пашам ышта. Но Людмила Тимакован мутшо почеш тудын кӱлешлыкше нерген еҥ-влак ик йӱк дене ойлат. Эмым кӱлеш лийме семын рӱдӧ эмлымвер гыч колтат. Пӧрт озанлык вуйлатышын сомылжо пеш ответственный, но тудлан пашадарым огыт тӱлӧ. Медведево районышто чылаже 35 пӧрт озанлык уло. Нунын озаштым ме представитель манына. Тиде сомылым кеч-кӧ шуктен кертеш. Пенсионер, пашадыме, ончычсо туныктышо. Кӧ кумылжым ончыктен, нуным ме ӱмаште районын рӱдӧ эмлымверыштыже туныктенна. Врач-влак икымше медицина полышым пуаш туныктеныт. Мутлан, айдемым кишке чӱҥгалын гын, кап гыч аярым кузе лукташ? Кугу але мӧҥгешла изи давлений годым могай эмым пуаш? Вӱр йогымым кузе шогалташ да тулеч молат. Пӧрт озанлыкым тыгай ялыште ыштат, кушто калыкын чотшо 100 еҥ деч шагалрак. Илыме кумдыкышто тыгак медпункт уке. Марий Ушем лач тыгай яллан шотлалтеш. Сулен налме канышыште улам гынат, йокрокланаш жапем уке, ойла Марий Ушем ялын старостыжо, а кызыт эше пӧрт озанлыкым вуйлатыше Людмила Тимакова. Тудлан кеч-могай жапыште йыҥгыртен кертыт. Аптечкыжым ваче гоч сакен, верысе медшӱжар полышым пуаш вашка.